En el corazón del río San Lorenzo existen islas que parecen simples fragmentos de tierra, pero no lo son. Desde hace siglos, este punto del río ha sido distinto. Aquí la corriente cambia, se divide y se calma, como si el agua necesitara soltar algo antes de continuar su camino. Mucho antes de los muelles, de los barcos de carga y del ruido del mundo moderno, los pueblos indígenas que habitaban estas orillas ya conocían el poder de este lugar. Aquí pescaban, acampaban y observaban el cielo, convencidos de que las islas eran puntos de equilibrio entre la tierra, el agua y el universo. Para ellos, el río no solo transportaba vida, también transportaba energía, y este era el lugar donde esa energía se liberaba. Con el tiempo llegaron los puertos, las cargas pesadas, el comercio y la industria. Y curiosamente, es justo aquí donde los barcos reducen su velocidad y el río vuelve a respirar. Hoy, quien se detiene a observar el panorama desde estos muelles, siente una calma difícil de explicar.